Мурат уэрэд жыӏэным зэрыдихьэхыр сощӏэр сэ. Ауэ абы хьэлэмэтыр жиӏэ уэрэдхэр зыхуэдэращ. Дакъикъэ плӏыщӏрэ тхукӏэ Бэдынокъуэ и уэрэдыр гукӏэ жыпӏэфын щхьэкӏэ, ар къызыхэпха ӏуэрыӏуатэм фӏы дыдэу ущыгъуэзэн хуейщ. А ӏуэрыӏуатэр зей лъэпкъым, уи лъэпкъыр гурэ псэкӏэ фӏы дыдэу плъагъууи щытын хуейщ. Мурат, уэ уфизикщ, ущӏэныгъэлӏщ. Атӏэ лъэпкъ тхыдэр, лъэпкъ ӏуэрыӏуатэр, лъэпкъ макъамэр апхуэдэу фӏыуэ пщӏэн щхьэкӏэ, абы ущыгъуэзэн щхьэкӏэ, сыт абы къежьапӏэ хуэхъуар? Ар зэрыщытра, илъэситху сыхъуу си анэдэлъху Кӏуэкӏуэ Джэмалдин тхылъ къызитащ Адыгэ ӏуэрыӏуатэхэр жери. А тхылъым нарт хъыбарыжь, адыгэ хъыбарыжь, уэрэдхэр, ахэр псори итт. Абы нэмыщӏ уэрэд къэс нотэхэри итт. Иджы ди анэм абы щыгъуэ етӏуанэ класс, ещанэ класс, ещанэ классым сыщӏэсу къысхуигъуэтащ егъэджакӏуэ музыкэм теухуауэ. Свириденкэт и унэцӏэри ди пщӏантӏэм дэст. Абы сригъэджа сэ зыкъомрэ, ауэ гитарэкъым икӏи фортепианэкъым сызэригъэджар, баянт. Ауэ баяну щытми, макъамэр зэрызэхэлъ хабзэ, нотэ зиӏисыр, абы узэреджэнур, ар зиӏисыр, ар ахэм сригъэджауэ щытащ. Ари хуабжьу сэбэп схуэхъуащ. Иджы адэкӏэ гитарэм зэзгъэсэщ, сэр-сэру зэзгъэсауэра. Сэр-сэруикӏ куэд хуейщ гитарэм адыгэ макъамэ къибгъэкӏын щхьэ. Ар а гитарэ еуэкӏэм хуэдэу уеуэмэ, адыгэбзэкӏэ псэлъэнукъым, гитарэр адыгэбзэкӏэ псэлъэнукъым. Аращи, федаӏуэ иджыпсту уэрэди вжесӏэнщ, нарт хъыбарыжь макъамикӏ псалъэ папщӏэ. Иджы а адыгэ ӏуэрыӏуатэхэр жыхуэсӏа тхылъым щыщ вжесӏэнщ Тӏотӏрэш и пшыналъэр. Псалъэхэр а тхылъым къисхащ, ауэ макъамэр а тхылъым иттэкъым. А макъамэр сэ къыздисхар Малкэ къуажэм Таутемыр жери лӏыжь дэсащ. Абы дэ цӏыкӏухэм къыджиӏэт нарт хъыбарыжь, адыгэ хъыбарыжь уэрэдхэри жиӏэу. Алъандэрэ сощӏэж сэ мы макъамэр. Уэрэдым и цӏэр Нарт Тӏотӏрэш и пшыналъэщ. Ди Тӏотӏрэш, Тӏотӏрэш ябгэ, шыбгым щыжадэ, домбеякъ зи афэ, е зи афэ шабзэ пымыкӏ, е зи бжыкӏыр мыкъу, уэ зи тажыщхьэ мэкъу, зи мэкъур хуэш мэскъалищэ, нарт щауэ шууищэ палъэр, уи анэм техутэ, е уи пщышхуэр тхыабзыхэщ, хы тӏуащӏэ къыдэкӏри, кӏэзэгъу зрисэри, уэ псыблаер къытлъихьэщ, хьеуанхэр епхъуатэ бгы пхъуантэм дохьэж. Кӏурашэ Арсен фцӏыхуу къыщӏэкӏынщ псомикӏ, шыкӏэпшынэ ӏэзэ ӏейуэ йоуэ. Иджы абы зэ къызжиӏауэ щыта сэ. Бжэдыгъу къафэр къибгъэкӏыфынукъым гитарэм, жери. Сыт щхьэкӏэ жысӏати, электрогитарэм къибгъэкӏыфынкӏи хъунщ, ауэ пӏыгъ гитарэм ар къыпхуигъэкӏынукъым. Гитарэм къыпхуигъэкӏынукъым, жиӏар, ар е шыкӏэпшынэу, е пшынэу. Арати, сеплъри, иджыпсту. Къизгъэкӏынщи, деплъынӏэ зэрыхъуам. Мис ар бжэдыгъу къафэм и пычыгъуэр. Адыгэ макъамэм гъэщӏэгъуэну хэтыращ. Ар икӏи Европэ макъамэм хуэдэкъым. Икӏи а дэ жыхуэтӏэ восточный макъамэм хуэдэкъым. Восточный макъамэр псалъэ папщӏэ. А европейскэр нэгъуэщӏщ. Ар мис мыпхуэдэ гаммэщ зытеухуар. Адыгэ макъ адыгэхэр дэ дисщ, я кум дисщ. Мыдкӏэ Европэ щыӏэщ, модкӏэ а Восток жыхуэтӏэра. Аращи, абы теухуауэ ди макъамэри гъэщӏэгъуэнуа зыми емыщхьу. Аращи, федаӏуэт мыбы. Мис ара адыгэ гитарэ псэлъэкӏэ жыхуаӏэр.